Laimi nih mifim kan timi hna le fimnak kan tah ning le US te hna i fimnak an tah ning hi aa dang ngai. Aa dannak a ruang cu pakhatnak ah Kawlram Laitlang ahcun tanghra tiang kai kha a rak har tuk i cucu ram a chiat ruang le kan ram a har ruang le Kawl ralhrang nih Pingnyayi lei kha an hrawh ruang zong a si i tanghra awn hmanh kha a har tuk. Sihmanhsehlaw US te hna cun tanghleihnih awn khi cu minung a simi paoh le rawl eimi paoh caah khan tuahmi si. An holh an ca a si tik fawn ah khan high school dih le dih lo ah khin fimnak khi an chiahmi si lo. Laimi nih kan tahmi cu tanghra awng ma boih la ma ti hrawng kha si. Sihmanhsehlaw fiangmi taktak tu cu fimnak timi hi Pathian nih pekmi nu hrinnak i i chuahpimi si. Bible ca he zoh chih zongah fimnak timi cu mi pakhat khat i a feeling le thil sining le thil kalhmang le thil cangmi zoh in chiaṭha thleidang khomi thil fiangte a hmu khomi khi an si. Sihmanhsehlaw Laimi nih kan tahmi fimnak hi cu cawnnak a rak si caah kha bantuk cawnnak a ngei a sang ṭung nain a nu hrin thluak ah fimnak a ngei ve lomi kha ṭih a nung bakmi le ramhrawktu le Khrihfabu buaitertu cu an rak si tawn. Zeiruangah tiah holh an thiam, ca an thiam tikah cucu an cawn an thiamnak cu an nuhrin thluak an fimnak he aa kop khawh lo tikah khakha nih khan zapi ca le Khrihfabu ca le ram ca khan rawhnak a chuahpi khawh. Cucaah cun minung paohpaoh khi kan hmuhning aa khat lo aa dang cio nain zei paohpaoh khi a phi cu pakhat lawng a um ko. Tahchunhnak ah hika hin motor pakhat a kan ṭhuti i keimah le ka hawipa hmunkhat ah kan ṭhuti. Khua kan zoh i kan zohnak kan hoihnak aa khat nain kan hmuhmi aa dang. Kan hmuhmi aa dan tikah a sullam kan fianter ning, kan i lak ning, kan ṭhencheu ning aa dang cang. Kan hmuhmi aa dan tikah a sullam aa dang. A sullam aa dan tikah kan cohlan ning aa dang. Kan cohlan ning aa dan tikah kan zumh ning, kan ruah ning, kan policy aa ṭhen. Cucaah cun kha vialte kha zeidah si zeidah aa thawk timi vialte thleidan khawh ding ahcun nuhrin thluak le experience kha si. Cucu a vun bawmtu cu na cawnmi kha si. Nifatin te na hmuh na tonmi khi college tekatu le reverend le doctor le university ah a um lomi thil an si. Sihmanhsehlaw nifatin te na lifestyle ca le mi vialte he na tlonlennak ca an bawmtu cu na cawnmi kha bawmtu si. Na hrampi taktak tu cu Pathian nih an pekmi na nu hrin thluak kha a si. Cucu nangmah te nih khan vawlum kha na ṭin khawh i na ap khawh. Cucaah cun kan level tahnak khi kan i palh lo a biapi ngaingai. Kawlram Laitlang ahcun tanghra awnnak le bawi le degree laknak a si kho men sihmanhsehlaw US ahcun khati khan an tah ve ti lo timi te kha ka siaherh i ka vun chimmi si. Cucu Boih la lomi caah khan kaa hmaithlak si loin fimnak taktak i a muru hi nangmah chungah khan um ko. Pathian nih an pek ciami chungah cucu na hman thiam lo cawnnak lawnglawng naa rinh ahcun khakha tlau phun kha zong a si ve timi zong kha ka lungchuakmi si. Thank you for watching.